Ay, no puede ser. Ahora que aprendí a destruir los campos de protección, ¿todo se esfumó? Sí. Pero ya verás que pronto encontraremos a Narako, si juntos lo buscamos. Ay, ¿qué quieres decir con todos? No me digas que confías en el bruto de Koga. Vaya, tiene una prometida de su asquerosa especie y aún así confías en ese bueno para nada. ¿No te da vergüenza? ¿Qué pasa? ¿Todavía estás celoso? No, no estoy celoso. Ay, no lo estás. Eso no me interesa, olvídalo. Ay, pero si tú fuiste quien empezó. Bien, no te quedes callado y continúa con la charla. Olvídenlo. No, eso no está bien.